тумуста, кырааскалаах атахта, кыҥкыныы куоласта, кыталыгым курдук кытыан маан эдьиийдээ, сир-симээн курдук симээтигит да, таҕада табатын курдук таҕаннардыгыт да, аллараа адьара сир алдьархайдаах аргыара аргыйдаҕына, хаардаах хаатыйтан хардарыа хатан куурдуо куура, хаппыт хатын курдук хаахыйа хатан түһүө, араҕас салбардах лаккаан тэтэрээккэ аан ыарыыга сытан күөх кырсыга сэлиэрэйгээн үөскээбит сиик туман тынна сис симээн барахсан Оо, оҕолоор, улуу дьиэ дойду дьонноох кырсыга муустаах буолуо буолугар, ол куулга тыына уйан тулуйуо диэтэххит дуо, сир буолуохтааҕар симээн хааллаххыт, хадыс буоллун диэки киэргэтэн хааллаххыт. Кимнээх буоламмыт, киэнэ куоннан кистэн иэҕэ дуобар Ыйыбы, аайабы Ити кэлин кырыытыттан кылаан уһуктуллаах кыыс туйгун бухатыыры буругу үс күтүөт буола кэлбит үс Сибиир үрдүк мындаалаахтарын диэки үҥүү-батас курдук өтөрү-батары көрөн туран субу курдук диэн тыл кэпсии саҥа саҥараа турбут эбитэ үһү. Үс Сибиир үрдүк мындаалаахтара үс үтүө бухатыыр дьон минньиэлиир диэтэх дьахтар киһи этэр тыла эгэлгэтин истэн сэргэҕэлии туруҥ эрэ. Уол оҕо киэнэ ойох ылара уодьараттаах оҥоһуута буолар, кыыс оҕо киэнэ эргэ барара эбээһинэстээх иэһэ буолар. Ол быһыытынан эһиги диэтэх дьоннор хотун балтыбын үс былас долгуннаах нуолур солко суохтаах, үчүгэй оҕо, бэрт кыыс күн чөллөрүн куо диэн үрдүк үтүө дьахтара ойох ылан бараары оҥосто тураҥҥыт ат ааттаан кэлбиккит саамай сөп. Ол гынан баран эһиги үһүөҕүт күн соҕотох ол эбит буоллаҕына мин балыстаах киһи быһыытынан бэйэм быһаардахпына билигин мин балтым бэйэтинэн тахсан биирдэ сикитин хараҕынан хайҕаан сүрэҕинэн сөбүлээн бэйэтэ талан ылыахтаах. Онтон барыгытын сэрдэҕинэ кимиэхэ да барыа суохтаах. Ону ол курдук санаан дии турбут эбит үһү. Онуоха буоллаҕына үс күтүөт буола көрбүт үс Сибиир үрдүк мындаалаахтара хайдары тутан баран ханна барыахтарай сөбүлүү истэ сыпсыһарга эрэ тиийдилэр. Инньэ гыналлара кытара хаҥас диэки хайырҕастаах хаппаччы суон модун олуура сууллуйда, күлүүппэлээх күлүүһэ түлүрүйдэ. Бу маныаха өйдөөн-дьүүллээн көрөн турдахха, аатым алдьаныа диэн аҕа сүүстээх Арҕаан айан суолун аттыгар барбатах, сураҕым суураллыа диэн тоҕо сүүстээх Дорҕоон айан суолун чугаһыгар турбатах, суол дүлүҥҥэ туораан уҥуордаабатах, тордохтоох таҥаһа туманнахтаах, тобулахтаах аһа аһаабатах, туманнаах салгыҥҥа тыымматах, сииктээх сиргэ үктэммэтэх, сиргэлээх кытаанаҕа симэһин сиэбэтэх, симэһиннээх аһа аһаабатах, туманнаах салгыҥҥа тыымматах, былыттаах таҥараҕа быкпатах, халлааннаах таҥараҕа хайыспатах, күннээх таҥараҕа көстүбэтэх, билиилээҕи кытары билсибэтэх, оноолооҕу кытары олооспотох, айыылаах санаа дьайыҥнаспат, алҕастаах санаа айахтаппатах. Оттооҕор адьас намчы уутаах чахчы чуумпу күннээҕэр быдан ыраас сааскы ыраас халлаан сарсыардааҥҥы күнүн саарҕатын курдук сардаҥалаах чабырхайдаах, күлүө күөл көмүс мөһүүрүн долгунун курдук күндэлэс үчүгэй күлүмүрдэс дьүһүннээх. Умсугутуохха айыылаах укулаат таас уостаах, хайҕатыахха айыылаах халамчаатылай таас харахтаах, сыһыарыахха айыылаах сырдык сыаркыба сарайдаах, тымтыйдаах хайа хордуйар тырыбыныы олорор тыллаах-өстөөх тыа кырынаас кыыл оҕотун курдук кыыс оҕо кылаан бэрдэ илэ бэйэтинэн тахсан тиийэн кэллэ. Онуоха өйдөөн-дьүүллээн көрөн турдахха, таҥас бүтэй тамана сандаарар эбит, эт бүтэй уҥуоҕа көстөр эбит, уҥуох бүтэй силиитэ дьолгуйар эбит. Кыыс ол кылаан бэрдэ барахсан үс былас долгуннаах нуолур солко суохтаах үчүгэй оҕо бэрт кыыс күн чөллөрүүн куо барахсан. Онуоха ол кэннэ субу курдук диэн тойук туойан чыычаах оҕотун курдук дьыралата турбут эбитэ үһү. үһү. Киирбиттэр, кинилэр даҕаны хотуттан ыйыппыттар, алҕааттан ыйыппыттар, саҕалыы көрдөөбүттэр, илин ирдээбиттэр. Оҕонньордоох эмээхсин аан дойдуларын алларааттан сотору-сотору адаҕайан тахсанна алдьатан киирэр буолбуттар эбит, кэмниэ кэнэҕэс хомнуо хойут олус үчүгэй уол оҕо төрөөбүт. Молодец. Көрөр харах айхала буолбут үһү. Күн курдук күлүмнүүр, ый курдук сандаарар, үтүө санаалаах, кэрэ сэбэрэлээх, туос буостаах, суохтаах, туоханнаах ньуурдаах. Туйаарыма Куо барахсан эбит. Сандары Куо алыс саас сиртэн сандаалаах, сандаарыйан көстөр, сандаалаах, сирэйдээх эбит. Тоҕус саас сиртэн тупсан көстөр, туонганнаах, ньуурдаах эбит. Хотун олоҥхо олоо алай биир хоноот биирдэнэн, икки хоноот иккилэнэн, үс хоноот үстэнэн, наахтылааппыт Уол биир сарсыарда олоҥтон ойон туран оонньуу сөтүөлүү баран-баран биллибэккэ-көстүбэккэ мэлийэн сүтэн хаалбыт. Ый. Үтүө. Кэрэ. Сэбэрэлээх. Тоҕус. Былас. Былас. Суһуохтаах. Туйаҕына. Уо. Баа. Ол тухары кынахтах, кубутук кукахтах, астыбатах сээлкээн сатта, ытык кытыахта сүрэхтэнэн сарайа, уохсанынан таайа, гундабатаҕа уородьон, гуҥаар ыстабатаҕа уородьон, бүтэйдии күүтэн сатарыгар эбит. Арай биттэр аха хадан, хатын гырыытын диэкиттэн атыйа татыа Катырыыга ханыы, катырыыга ханыы Халхаччы сиэринэн тусырыга инниттэн тохтуу биэрдэ. Бытан туруу бараан дойдуга быхаттыы үөскүөх, буойун олохсуйуох, устата тоҕурута көстүбэт улуу толооно олохсуйбута эбитэ Улаханнык Ол толоон хара тыа хаймыылааҕа эбитэ үһү, күөх тыа көрүлээҕэ эбитэ үһү, көҕүрээбэт көтөрдөөҕө эбитэ үһү, быстыбат быйаҥнааҕа эбитэ үһү. Ол улуу бэ улай киинигэр Ураһа дьиэлэнэн эриэн тойон оҕонньор Эбэриэнньик хотун эмээхсин, оҕонньордоох эмээхсин ыал буолан, ыырыктаан, ороо таһаара олорбуттар үһү. Хара тыаттан хардан эһээлээн, булан ситэн буор тайахтаах, бултаан алтан, булан-талан баста бараммат баайдаммыттар, тохто хараммат тоттоммуттар. Оҕонньордоох эмээхсин уолларын туораары ойон таһыппыттар, ол таххан көртөрө, көтөр харахтарын быкката, көтүрдэс тиистэрин үөдэтэ, көмүс тиистээхтэрэ илэ бээтинэ бу кэлэн турар эбит. Өлүүлэригэр харахтарын уута халыс гына түспүт. Хамсаҕайдык харбаан ылбыттар, сымсаҕайдык сыллаан уураан барбыттар. Алтахан Өйдөөн дьүүлээн көрдөрөр. Уол уол Уоллара үс мөгүл үргээбит эбит, түүр төгүл төлүүрбүт эбит Диэн тойон оҕонньор эбириэлдьин хотун эмээхсин өйдөөн көрөн көртөр уоллара дараҕар сараннаммыт, бөтүгэр түөстэммит, тимир таҥастаммыт, кутуу куйахтаммыт, кырыылаах эбэргэһэлэммит эбит. Үөһээ үс халлаан олохтооҕор Үрүҥ Аар Тойон ыйааҕынан эмньик куһун аттаах, Эрчимэн Бэргэн диэн аттаах күн сирин көмүскүүргэ, айыы сирин араҥаччылыырга диэн анаммыта. Арай биирдэ аллараа дойду абааһыта уотуур балдьана бургу тахсан, Хаачылааны куобарахсаны уоран-талаан ылаары, орто дойдуну от-ходул гынаары, аймалҕан бөҕө аннаабыт, киэдээн бөҕө диэн дьиибит, Эрчимэн Бэргэн уот урбалдьынныын көрсө түһэ, сапсыһа түстүлэр, сон курдук суулаһа түстүлэр, уон күннээх күнү мэлдьи охсуһан, күүстэрэ-уохтара эстэн, күр гына сууллан түстүлэр, анналарынан аҕыс илии ардах түспүт, үрдэлэринэн үс илии түүнү түүммүт. Ол сытан биир киһибит үрүҥ күн дьоно өрүһүк буолан, айыы дьоно абырал буолан, ити хаһыыны тоҕус буохтаары, тоҕус бухатыыра истэн охсон, ойутан кэлэн хабахтаах мэҥэ уунан тамаҕын ханнарда, онуоха биир киһибит имэ кэйдэ, түөһүн толору тыынна, ыстанан турда, ойутан кэлэн уот урбалдьын көхсүн хараҕын дьөлө үктээн кэбистэ, икки бэрбээкэйтэн иилэ харбаан ылан үрүҥ халлаан диэки өрө кыыратан бистэ. Хаачылааны куону атыгар мэҥээстэн кыайан-хотон, атара дьарыгынан айы сирин диэки айанныы турдулар. Салгыннах, үкэр куйаас тыыннаах, Үөһээ дойдуга сири дойдуну айааччы, барыны бары көрөөччү, айыы дьонун арчылааччы, үрүт аан тойон холоонноох доҕоро Адьына сиэн хотунун олорбуттар эбит үһү. Үрүт айыылар айбыттарынан бу орто дойдуга саха саарын тойон сыбыйа бар хотуннун үс саханы үөскэтэн төрт саханы төрөтөн олорбуттар эбит үһү. Кинилэр кэрэ дьүһүннээх Туйаара Макуо диэн кыыстаахтара, күүстээх-уохтаах күн дьиримнэти уоллахтара эбит үһү. Бу уоллара орто дойдуга тэннээҕин булбакка маннык диэн саалаах буолбут: «Дуулаах бухатыр мин эппин, ким баарын миигин кытта дьон көрсөх күрэс былдьаах, дырҕанаахтык саараатын кытта силлиэ түспүт холоро кытыллыбыт аллараа дойдуттан абааһы уола уот уутаака адаарыс гына түспүт. Адьалы артыталар илэ Адьахайдах аллараа дойдуттан илэ бэйбинэн тиийэн кэллим. Туйаарым кыыскытын биэрбэт буоллаххытына, аан ийэ дойдугутун күнтэн сүтэриэм, ха-ха-ха-ха. Туйаарым Акуону суоҕуттан субу тардан ат самыытыгар быраҕаат, аллараа дойдуга субурус гына хаалла. Хаалын хайыыга хатаата, онуоха Туйаарым Акуо ыыһый, ыыһый, быаһын, ааһын, ааһын, быаһын, ааһа, йыыһы, дьооһо, ҥооһо, ааһа, быыһы, тааһа, көөһө, мүөһүс, кии, ыыһый, ыыһый, быаһын, ааһай, ааһай, быаһаһаһа. Орто дойду бухатыырдара Туйаарым Окуон босхолоору Уот уутаакылыыр ый отут хонугун тухары орулуу-орулуу охсуспуттар эбит үһү. Уот уутаакыны кыайан Туйаарым Окуону босхолоотулар. Дьэһэ боһо, дьэһэ боһо, үс саһах хаайыһа, үһүттэһэ, үһүттэһэ тэһэ, ууһу руһуй ааһай хааһа, ууһу руһуй ааһа, ууһу руһуй туус кууһу, ууһу руһуй. Кыыстара аҕыс саҕан сиртэн сандааран көстөр, сандалылаах сирэйдээх тоҕус саҕан сиртэн тупсан көстөр, чуорҕаннаах ньуурдаах хамсыырдара хаастах, обуйуктаах уостах, иккилэргэ имнээх кыыс оҕо кырыһай бэрдэ эбит. Сандаара куобарахсана хаардаахха хаамтарбакка, сииктээххэ сиэллэрбэккэ, сиикэйи сиэппэккэ, аһыыны амсаппакка саарбаҕа саһараан тиискэ хаппыччыка хатаан ииппиттэр бэт. Дадааны айыы оҕото буола, алыс ыраас киһи эбит, күн улууһа буолан, көстөр үчүгэй киһи эбит, оҕонньордоох эмээхсин үөрүүлэрэ урдаата, үрүҥ күннэрэ сырдаата. Олуктара кэҥээтэ, уоттара күөдьүйдэ, мааны тартылар, малааҕын оҥордулар, ыаллары ыҥырдылар, аҕалаах ийэтин иннигэр, аймахтарын иннигэр уол бу курдук диэн оҕуста тойук туойа турбут. Былыргы дьылларга, урукку хонуктарга, көппүт күннэргэ Ойон тахсан күннээх, ойоҕолоон киирэр ыйдаах, уолан бүтэр уулаах, охтон баранар мастаах орто дойду олохсуйбут эбит. Бу орто дойду томтойор түөһүгэр, дьогдьойор саалыгар, дьоллоох тусаһатыгар, талааннаах таһаатыгар үөскээн төрөөн олорбуттар эбит томороон тойон Хоҥкууда хотун аҕыс кыыстарын ардайа буолбут Сандаара Куо диэн кыыстаахтар эбит. Бу кыыстара аҕыс саһаан сиртэн тупсан көстөн, туҥалҕаннаах ньуурдаах тоҕус саһаан сиртэн сардаҥалаах сирэйдээх, хамсыыр хара хаастаах, обуйуктаах уостаах, икки тэтэркэ имнээх кыыс оҕо кыраһыабай бэрт эбит, Сандаара Куо барахсаны хаппахчыга хатаан ииппиттэр эбит. Дьээ-боом, дьээ-боом, Саһандаара куһу аһылбаһан аһаттаһа аһаҕас дойдуга аһатарбыт Суоһун суураһаҕаһа тоһоҕус дойдуга Суһураҕаһарбыт дьээ-боо, дьээ-боо. Ону истэн суордайа хара бухатыыр, аллараа дойду адьырҕата, абааһы уолун ааттааҕа, туспан холорук, тоҕо тыллаан кэлэн, томороон тойон Хоҥкууда хотун, иэримэ дьиэлэрин аанын аһа баттаан, Сандаара Куону уоран-талаан ылан, соҕуруу халлаан диэки көтө турда. Сандаара Куо ытыыр саҥата ыраахха диэри айманна: «Ыһый, ыһый, ыһыйбыһым, аһай, аһай, аһайбыһым, Суордайа хараһа уһараһан тааллаһан илдьэһэ баһардаһа ый-ый ыйбыһым аһай-аһай аһайбыһым. Оҕонньордоох эмээхсин аҕыс кыыстарын ардыгар буолбут Сандаара Куо диэн ааттаах кыыстаахтар эбит. Бу кыыстара ас саһаан сиртэн сандаарын көстөн сандаллаах сирэйдээх, тоҕус саһаан сиртэн тупсан көстөн туолханнаах ньуурдаах, хамсыыр хара хаастаах, хомуйуктаах буостаах, икки тэтэркииннээх кыыс суол кыраһыабай бэрдэ эбит. Сандаара уобарастары хаардаахха хаамтарбакка, сиэктээххэ сиэллэрбэккэ, Сиикэй сиэппэккэ, аһыыны амсаппакка, саарбаҕа сайыаран киски-кистээн хаппахчы хатан иппиттэр эбит. Сандаара куо, албынаат, аҕас дойду аатырбыт, суон сородоҕос дойду сорорбут, ол иһиттэн соҕуруу содомноох халлаан уолатыгар олохтоох, суордаах эрэ бухатыыр, аллараа дойду дьархата, туох дойду төлкүнэ, абааһы буоллун ааттааҕа, Туустан холорук буолан тоҕо сыллан кэлэн, томороон тойон хоҥкуута хотун иэримэ дьиэлэрин аан аһабат. Адаарыс гына көрөн түспүт. Кини бургуу кирдээх сирин турдуктаах ньуур-ньолоҥнотон аам-дьаам айаҕыттан айдаар хаһытыы турда: «Аар-дьаалы! Аар-татай оҕолоор! Эдэр тыл бэлэстирэ! Сандаара кун анаммытым ыраатта, үлэспитим өр буолла, онон сибэкки курдук симээн тобо курдук таҕыннаран оҕолохсор ээ! Биэрбэт буоллаххытына халыҥ тирэйиитин хайдаан хайдан хааҥҥытын тоҕо ха-ха-ха-ха-ха диэн тоҕо бардарда. Оҕонньордоох эмээхсин олус куттанан түгэххэ түстэр хотоҥҥо куоталар, адьарай уола Сандаара Кууну уорнаталаан ылан соҕуруу халлаан аннын диэки суруу көтө сырытта. Айбыт, айбыт, айбыт аҕам иппит ийэм Аһыннайдым алаа диэн быдан дьылларга бырастыыларын түгэх дойду төһөкүнэ Суордайа хара бухатыыр уоран талан Илдьэ барыйа айбын айбын диэн ытыы соҥуу барбыт саҥата ыраата сытан хаалла. Петр Решетников Көһөҥө Бүөтүр Күн Күндүлү бухатыыр олоҥхотуттан быһа тардыы Былыргы дьылларга урукку хонуктарга көппүт күннэргэ ойон тахсар күннээх, ойоҕолоон киирэр ыйдаах, уолан бүтэр уулаах, бу орто дойду томтойор түөһүгэр үөскээн төрөөн олорбуттар эбит Томороон тойон хоҥкуйбут оҕотун оҕонньордоох эмээхсин аҕыс кыыстарын Ардайа буолбут Сандаара Куо диэн ааттаах кыыстаахтар эбит. Бу кыыстар аҕыс саҥа сиртэн сардаан сандааран көстөр, сардаҥалаах сирэйдээх, тоҕус саһаан сиртэн тупсан көстөр, туналҕаннаах ньуурдаах, хамсыыр хара хаастаах, обойуктаах уостаах, икки тэтэркэй имнээх кыыс оҕо кыраһыабай бэрдэ эбит. Сандаара куобар ахсынын хаардаахха хаамтарбакка, сииктээххэ силлэрбэккэ, сиикэйи сиэппэккэ, аһыыны амсаппакка, саарбаҕа саһыаран киэскэ кистэн ииппиттэр эбит Сандаара Куону Албан аат аҕыс дойдуга аатырбыт, суон сураҕа тоҕус дойдуга сүрэҕирбит, ону истээт соҕуруу Содуомна халлааллаҕатыгар олохсуйбут Сордайа Хара Бухатыыр диэн аллараа дойду адьырҕата түгэх дойду түөкүн абааһы уолун ааттааҕа холорук буолан тоҕо тыллан кэлэн томороон тойон хоҥкууда оҕотун иэримэ дьиэлэрин аанын аһаҕаттаан адаарыс гынан көтөн түспүт. Сандаара Куону уоран тылаан ылан соҕуруу содуннаах халлаан улаҕатыгар көтө турбут. Сордайа бухаты уоран илдьэ барда. Ыйбын ай-ай-айбын Былыыр-былыр бу орто дойдуга саха саарын тойон Сабыйа баай хотуннуун үс саханы үөскэтэн, түөрт саханы төрөтөн олорбуттара эбитэ үһү. Кинилэр кэрэ дьүһүннээх Туйаарма Куо диэн кыыстаахтара. Туйаарма Куо таҥаһа-саба, киэргэлэ симэҕэ, буобуралаах бууттаах сонун буобуратын түүтэ күлүмнээтэ, илин-кэлин кэбиһэрэ илбиргэстээх симэҕэ илибирии дьиримнии түстэ, нуоҕайдаах бэргэһэтэ чопчуура умайда, туохтата сандаарда туналыйа көһүннэ. Дьоллоох тусаһатыгар, киэҥ килэдиги эбээ күөх чээлэй кырсыгар олорбуттар эбит Күрүө Дьоҕол тойон Күн Күөгэлдьин хотун. Оҕонньордоох эмээхсин кырдьар саастарыгар биир кыыс оҕону күн сирин көрдөрөн, киискэ кистэн, саарбаҕа саһыаран, хаппахчыга хатаан, маанылаан ииппиттэр эбит. Дьэ-һэ-бо-һо, дьэ-һэ-бо-һо-һо, үһүс быһыылааҕа суфухтаах үһү-түһүгэһэй үөһэкэһэйдэһэн үһү-түһэ ааттаах кыыс киһинэһэ кыһыллаһан аһаҕаһа үһү-түһэ суһураҕаһа үһүгүһүс дойдугаһа суһураҕаһар быһыт Дьэ-бо-һо, дьэ-бо-һо Саҕалаа Аҕыс иилээх саҕалаах, алтан көспөлөөх, отоонноох мөкүөннээх, хойуккут силик бэйэлээх, алҕаан сизэрэркээн, аан өйдөйдү уолун уулаах, охтор барынар мастаах, уостуу кылаах, ойон тахсар уоттаах, күннээх ойоҕолоон сүүрэн, тэбиэн ыйдаах, кэлэр көхтөөх түүлээх, үөскээн эрэр сүрэх, мус чончоноҕолоох, мурдай бэйкэлээх, орто туруу чол дойду, сытар хайа сындыыстаах, буор хайа мочоҕолоох, очуос хайа арайдаах, хатырбай халтытаахтаах, арҕаа байхал дьайыннаах, соҕуруу байхал турнаах, илин байхал иилээх, наҕылыйар сырдык халлааннаах, Кыныйар ойуур күннээх барынар ыйдаах, хоронор хонуктаах, баттаатаҕына далдьыйбат, баарай даалаах, үктээтэҕинэ дэлдьийбит, үрдүк мындыылаах кэбирээтэҕинэ дэлдьийбит, кыһыл кумах кырыыстаах, үрүн буордаах, хара буор хаппахтаах эбит. Тоҕус сынаҕа сатыыр сылгы часхаатааталларын курдук, суолбатаас хайалардаах сатыыр аҕыстар хасыһалларын курдук хачыгырастаас хайалардаах эбит. Тураҕа сатыыр сылгы сиэлин кутуругун туруортуппут курдук догдоон хартыалаах, сиэр сылгы сиэлин кутуругун силиэ баттаҕа курдук сиэл хартыалаах киргиэлээх киис кыыл кутуругун кэккилэччи туппут курдук кэтит кэҥкил тыалардаах, атыыр сылгы ардайдаах сиэлин кутуругун арыйа баттаабыт курдук айдаан хартыалардаах, үс хартыгастаах үрдүк мэҥ халлаан, ас хартыгастаах арылман халлаан, тоҕус хартыгастаах толомоон маҥан халлаан, дьылайар дьолуо маҥан халлаан, үүтүүлээх өрүтүттэ табырахтахтаатах добун халлаан, кырыа сыстыбатах кылбаар халлаан, сарын халлаан, саабылааммыт эбиитин курдук саара хатта, хоту халлаан хотокоон биитин курдук кубарыйа хатта. Үрүҥ былыт үөрдүстэ, кыһыл былыт кыттыста, хара былыт хаҥылыста, бороҥ былыт булуста. Өрдөөх сыллар биирдээх түөһүгэр эрчи олорорун курдук эбир дьаҕыл былыттар элиэтитии. Тырыта тыыппыт курдук тыыстаах баттахтаах лэбийэ хара былыттар лэглээрбитинэн бардылар. Үс силлэр үөстээх, өрүскэннээх, сүүрүктээх Өлүөнэ эбэхтэн үрүҥ үргүк сүүрүктэр үөрдүстэр, хара-хара сүүрүктэр ханаластылар, тоҕус туруйа көтөр, тоҕус сылы мэлдьи кэтэн тулатын булбатах, аҕыс тыһы маҥан кыталык, аҕыс тыһы аҕыс сылы мэлдьи кырыйа кэтэн кытыытын булбатах, өрүкүйэ көтө турар үрүҥ туой буордаах Кырылыы кытытырар кыһыл кумах кырыыстаах, үрүҥ туой кырылыы кытытыр хомурах хоммотох талбараан маҥан хонуута, кырыыс тыбырах тохтоотох толомоон маҥан талаана. Икки атахтаах, иннинэн сирэйдээх, устата муруннаах, утары ньуурдаах, кумах уҥуохтаах, босхо бастаах, бөкүөр сүһүөхтээх, одулаан иһитиннэрэргэ уу харахтаах, эт тыллаах, салгынынан саҥарбыт, тылынан тыыммыт көхсүттэн көнтөстөөх, кэмискэс санаалаах, күн айыы киһитэ арҕааттан дьайнаах, аһыныгас санаалаах айыы киһитэ. Сардаҥалаах халлаантан саппаҕырайтын, саарба саһыаттан килбиэннээх халлаантан киртийэйтин киискэ кистээбиттэр, астыйбыт астаах аҕалаах күлүмсүйбүт астаах күн күбүн ийэлээх кыыс аҕа барахсан. Буутата буста халыҥ тарҕанна, сиэн ситтэ тээбэрдьэтэ эргийэ буолла, суллаабыт түүт курдук саралаах, хастаабыт түүт курдук харалаах, бэс бас биэкэр биилээх, алта былаас дарыйар сылыннаах, үс бас үөкэр өттүктээх, эҥин үөрбэт курдук аллараа диэки аанньаатарын курдук. курдук, сүллэстигэс сүүстээх, балластыгас суостаах, сүллэстигэс сирэйдээх, өргүөннээх күн тиэрбээн курдук, күнү ытыһынан сабардар, көхсүттээн үөтэлэ биилээх үөтэлэ уолаҕа ат кулун. Тоҕус күн талбанын курдук талбаннаах ньуурдаах үс күн үөрдүспүтүн курдук үтүөкэн дьүһүннээх тахсан эрэр күн тулаҥханын курдук тулаҥханнаах ньуурдаах киирэн эрэр күн килбиэнин курдук килбиэннээх иэдэстээх таҥас бититтэн сандаар эт бититтэн уол көстөр уҥуох битик силиичит силиитэ дьалкыйар таҥара табатын курдук тоҥмут сир симээн курдук симэммит Көмүс түөстээх күөлгэ алтан түөстээх далбарын, күн курдук көнө санаалаах, ый курдук ыраас ыйдаах, кыыс оҕо барахсан кырнаас курдук төлөрүйдэ, кылыл курдук кынтыйда, куба курдук долгуйда, күн курдук күлүмнээтэ, ый курдук омуннаата, антах кэлэн күлүм аллайда, бэттэх кэлэн бичик гынна, өгөнүт-төгөнүт көтө, үөмэр чүөмэр үктэннэ, минньигэс-минньигэстик мичилийдэ, чараас-чараастык чыпчылыйда, Уулаабатаҕа үс хоммут уулаан балгынтык унаарыччы кэрдэ, аһаабатаҕа алта хоммут аал субаһа курдук алаарыччы кэрдэ, сыһыы биэтин курдук сыспалдьыйда, хонуу биэтин курдук хонууччуйда. Былыргы дьыл мындаатын быдан нөҥүө өттүгэр аныгы дьыл арҕаһын адьас анараа сирсигэр Улуу Эбэ Улай киинигэр ураһа дьиэлэнэн Эриэн Тойон оҕонньор диэн эбириэлдьит хотун эмээхсин диэн оҕонньордоох эмээхсин олорбуттар эбит. Бу оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ кэмниэ кэнэҕэс хомнуо хойут хампа көмүс баттахтаах олус үчүгэй уол оҕо төрөөбүт эбит. Олоҥхотун олоҥхо ол оҕо арай биир хоноот биирдэнэн, икки хоноот иккилэнэн, үс хоноот үстэнэн, үөскэлэнник үүммүт омуннаахтык улааппыт. Ол улаатан иһэн уоллара биир сарсыарда биллибэккэ-көстүбэккэ сүтэн хаалбыт. Оҕонньордоох эмээхсин омун ыһыыга уолларын сүтэрэн омун ыһыыга киирбиттэр, соҕуруу көрдөөбүттэр, хоту сараспыттар. Биирдэ кэтэһэн-кэтэһэн кэлтэгэй буолбуттарын кэннэ арҕаа халлаан алын кырыытын диэкиттэн ат туйаҕын тыаһа кэлэн тусаһаларын иннигэр тохтуу биэрбит. Оҕонньордоох эмээхсин уолларын сураһаары ойон тахсан көөртөрө, көмүс чыычаахтара илэ бэйэтинэн бу кэлэн турар эбит. Өйдөөн-дьүүллээн көөртөрө уоллара үс төгүл үрдээбит, түөрт төгүл төлүһүйбүт. Үс халлаан үрдүгэр олохтоох Үрүҥ Аар Тойон ыйааҕынан Дуодар Хара Уус кыһатыгар уһаарыллан, икки күлүктээх эмньик куонаттаах Эрчимэн Бэргэн диэн аат иҥэринэн Айыы сирин араҥаччылыыр Орто дойду улуу бухатыырынан оҥорбуттар эбит. Чуҥкунуур чуҥус халлаан уола чыҥкыныыр чыҥыс халлаан уола Чууру бухатыыр аҕыс күннүк сирэ атаҕын аралдьыта үктүүр. Алып ханнаҕай хара аттаах араат мохсоҕол бухатыырдыын уолуктарыттан оллоон ойуур тыаны урусхаллыы кэһэ сырыттахтарына сырдык мөрсүөннээх үрдүк уҥуохтаах толору ньуурдаах Хаачылаан куо кэлэн икки аҥыы араартаан көрдөстө ааттаста Дьээ-боо, дьээ-боо, айыы сирин арыма бухатырдара арбылыт Албаһыгар киирэҥҥит сырдык тыҥытыгар ымсыырсан эрэҕит тохтоон уоскуйуҥ киһилии кэпсэтиҥ. Платон Алексеевич Ойуунускай Туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо олоҥхотуттан Былыргы былдьаһыктаах дьылларым баралыйар бараман мындаатыгар урукку охсуһуулаах дьылларым уларыйар улаҕа өттүгэр ааспыт алдьархайдаах дьылларым аҥаарыйар анараа таһаатыгар Орто туруу дойду 35 биис ууһа ол-бу улуус диэн иннинэн сирэйдээххэ, ичээн эттээххэ иһиллэ илигинэ, түөрт саха төрөөн, түһээн көрө илигинэ, үс саха үөскээн үөгүтэ иһиллэ илигинэ, улаҕата көстүбэт, уҥуоргута биллибэт уор ааннаах уораҕайдаах улуу байҕал уллунахтаах, баттаатахха маталдьыйбат баараҕай таһаалаах, үктээтэххэ оҕордьуйбат үрдүк мындаалаах. Аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, алта киспэлээх, айгыр силик бэйэкэлээх, Алаҕаркаан тэтэгэркээн аан ийэ дойду диэн ананан айыллан үөскээбит эбитэ үһү. Ойон тахсан күтүгүннээх, охтон баранар мастаах, уолан бүтэр уулаах, уостан сүтэр уйгулаах орто туруу дьаҕыл дойду диэн оҥоһуллубут эбитэ үһү. Маннык бэйэкэлээх, мааны мандардаах, күлүм-чаҕыл күннээх сандал маҥан дойдуга үс саханы үөскэтэргэ, түөрт саханы төрөтөргө саха төрдө буолбут саха саарын тойон Сабыйа Баай Хотун диэн баһа-атаҕа биллибэт баараҕай барҕа баайдарын байан-тайан олорбуттар эбитэ үһү. Кинилэр диэтэх дьон таҥас бүтэй, талба наран тамана сандаарбыт эт бүтэй эттэр эриэккэс силиитэ дьалкыйан көстүбүт. Сардаҥалаах халлаантан саппаҕырыа диэннэр саарбаҕа саһыаран үөскэппиттэр. Килбиэннээх халлаантан киртийэ диэннэр киискэ кистээн ииппиттэр. Чараас-чараастык чапчалыйбыт, минньигэс-минньигэстик мичилийбит, долгун курдук субуруйар тоҕус былас суһуохтаах туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо диэн кылааннаах кыыс оҕолоохтор эбитэ үһү. Көмүс күөрэгэйдэрин үтүө аатыгар үрдүк сураҕар үс биис үтүөлэрэ алдьархайдаах аллараа дойду аҥаарыйар ааттаахтара, үлүскэннээх үөһээ дойду үлүгэрдээх бэртэрэ, оһоллоох орто дойду оройунан көрбүт одьунаас бэртэрэ ойох ылан бараары ол дойдуга үс сылы мэлдьи үмүөрүһэн түмсүбүттэрэ эбитэ үһү. Туйаарыма Куо икки хараҕын уута уруускай чөмчүүк курдук мөлбөрүс гынна.